Tuaj saib tuaj pab ntsia kuv 100 lub lawm. Tshav ntuj kub kub thiab mas, tshav ntuj kub kub thiab hnyav kawg na. Ces lawv ib pawg li pom no na. Pawg nram no, thaj tsam 100 lub no. Tseem ev li 400 300 ntxiv hab puas laib na. Los yuav li 700 800 900 no, tsis nto. Txiav tej saib laib npaum li cas, txiav tsis tau thoob teb thiab. Kuv xiav nyob qhov me xwb. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yog hnub tim 4 lub 5 hli ntuj 2020. Hnub no peb txiav puv luj muag dua tab sis muaj ib qho xov xwm kub kawg thiab. Muaj ib tug nplog nws tuaj tshiab nyob rau Nab Qhoos Loos Cas tuaj, nws nyob lub moos Xas This Nis, lub npe hu li Phas no. Nws tuaj yuav puv luj rau peb npab Phooj Mus no, nag hmo nws kuj tuaj teem hais tias cov puv luj kom luaj li cov nej pom ntawm no nws yuav yuav ib lub li 4000. Tab sis thaum txiav los txog nws kuj tsis kam yuav, yog li ntawd muaj ib lub 3000, 3500 nws kuj tsis kam yuav. Peb kuj tau sib cav sib ceg sib cam los mus rau ntawm cov nqe puv luj no hnyav kawg. Yog li ntawd tam sim no tab tom muaj pab nyaj COVID thiab, nws tsis kam yuav, peb hais rau nws hais tias yog nws tsis kam yuav ces peb yuav kuaj ntaub ntawv, peb yuav muab nws tsis pub nws mus, yuav kuaj ntaub ntawv kav tuas saib nws yuav hais li cas no ces tam sim no nws kuj tau los lees yuav cov puv luj no lawm thiab peb kuj hais rau nws hais tias yog nws tsis yuav lwm zaus tej nws tsis tau tuaj yuav no ces nws kuj xav xav nws kuj tau yuav cov puv luj no mus lawm. Ces thiaj li hais qhov xov xwm no rau nej sawv daws tau paub thiab tau hnov tias hnub no muag puv luj kuj lom zem kawg kiag li thiab no na. Qhov kuv tsis thaij nws los yog vim tias thaij tsam lees kub heev thiab ces kuj thiaj tsis tau thaij. Kuv kuj thaij tau nws lub tsheb li rau qhov ntawm no xwb ces nej ib tsoom phooj ywg muag puv luj rau ntawm peb lub zos Xam Xab Huab Xais yog khej Mees Hub Phom Lej Vej no, yog leej twg ho saib pom tus nplog li no los kuj ceev faj muag nqi, yuav tsum hais nqi kom yog lawv ua lag ua luam ces lawv nyob ntawm tus txawj tus ntse xwb, yog nej hais tsis tau ces lawv yuav muab nej cov puv luj txo nqi ces nej yuav tsis tau nyiaj tau nqi. Ib tsoom sawv daws hais tias ua puv luj kuj tsis yog hais tias yuav tau dawb, kuj khwv khwv tas zoj tas zog, peem tas zoj tas zog thiaj li tau cov puv luj. Puv luj tsis yog tias ua sai sai yuav tau ua li ib ob xyoos thiab thaum fab tuaj los yuav dob nyuaj nyuaj heev. Yog li ntawd kuv kuj hais rau nej sawv daws niam txiv pej xeem los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub hais tias kom nej muag puv luj los nej tau ceev faj thiab yuav tsum tau ua zoo hais, ua zoo tuav yus cov nqe puv luj thiab yus thiaj tau qhov yus khwv iab khwv daw los khwv khwv tas zog na. Dam thiab. Txiav tau ib pawg lawm no tseem yuav mus ev. Ib pawg no tseem tuaj ev lawm. No lawm kawg los no ev. Hnub no tshav ntuj kub tiag tiag, huab mas huv si ho tshav ntuj mas tuaj kub tiag tiag, hnub no ntshe tseem kub dua nag hmo na. Lawv pais teb tag, tshuav peb peb leeg xwb. Yuav cas ev tag li, ev txog thaum twg ntshe ev tav su, saib puas txhua lawm, ntshe tsis txawj thoob teb li.